Maya payabak po kekongan, at syutana po king kadumpulot limang Domingo ning karaniwan na panahon. Yabetala po kaniting kapag masosyan, ding kapasalamatan dari Milet Ocampo and family, Somera family, Argao family, Wanjing Santos, Norma Centeno and family, Dimitui family, Nonong and Viring Manaloto and family, Diosdado and Josefina Guevara and family, Roberto and Angela Flores and family, Severino and Dolores Malyari and family, Angelito and Edna de Belen and family, Noy and Alice Santiago, Nita Umali and family. Para king 50th wedding anniversary ng Ruben and Arsenia Puno, para king Aldo ng Kebaytan Christian Gabriel Canlas at Aiko Chase Lopez. Para king special intention daring frontliners ng COVID-19, Mario and Lucy Bondok and family, Jerome Lasatin and family, Arlene Mercado and family. Para king quick recovery and complete healing ng Sebico, Cardina Luis Antonio Tagle, Alan David, Dina Sena, Leo Asuncion, Romer Kerr, Virginia Santiago and Raymond Maniago, Kiel Ivan Carreon. Para karing kaladwan ng Archbishop Oscar V. Cruz, Reverend Monsignor Francisco Lansang, Reverend Father Leobardo Montoya, Reverend Father Herwin Bulawon, Reverend Father Lorenzo Lani Sarmiento, Ireneo and Evania Santiago, Roel Espino, Adoracion Canlas, Remia Cruz, Eduardo and Edison Punanan, Ricky Fabian, Ricardo and Esther Ocampo, Purificación Santos, Fernando Sr. and Angela Simeon, Selen Palsis, para king death anniversary ng Luciano Romano. Talagang tabong po ngayon para king pilit na pamukulat. Kaniting misa, yabeta mo naman in kapasalamatan at kaedwanan di Reverend Father Marius Roque at Ezekiel de Vera ang magmasusi king Aldodang Kebaytan.
Antimuri ni panalangin tamo yung kapasalamatan ng Agnes Zablan, kambening kayang pamilya. Panalangin tamo naman yung alangagang kapainawan, para king kaladwa ng korazon pagsanhan. Mitipon tamo king lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing ginuman at iliya kaya kayo. At keto antimuring. Kapatad, kaniting kayabakan, mitipon tamo, ban pagmasasyan tayo, ing 25 Domingo ning karaniwan a panahon. Sisyan talang eni ring kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit a etamo ayapusan, ing kayapan at ganaka ning Diyos. Mawad tamong ening pakalulu at sikanan king Ginoo. Magkumpisal ko, king Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angdo. Amen. Yang
Manalangin tamo. O Diyos, aginumi, ika mismo sasabihan mo, ingmit mo kang kaya panatlugod, amimigit king sablang katuliran. Salamat king pamananggap mo, karing malati, antimo ring maragul. Salamat king pamananggap mo, karing mamarapke ka, karing tauling penandit, kalupa ring talapagobrang mibatang migmalasakit, kaya kabana ning biyera. Pasulungan mo ing pangabuklat mi karing kekang grasya. Bustan mong tanggapan mi lang mit mong kapasalamatan at akilala nung makanano mong babye labis-labis karing aliwa. Alilan mo naman ding dapat mi karing dapat ning kekang lugod. Idiyadwan mi king kapamilatanang Jesukristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ingino at maus kakeya. Bustan lang gumulot ding marawak, king karelang ustong dapat, at ibayo ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king gino, alumunos karela, king kekatang Diyos ang mapamatawad. Nga na ning gino, ding kakong isipan, ero kalupa, ring kekong isipan, at ding kakong paralan, makayaliwala karing kekayo. Nung makananuya katas ing banwa king yato, makanyan lakatas ding paralan at pamisip ko karing kekayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibata mo, malapit ya ing Ginoo karing sablang tapat mamaos keya. Malapit ing Ginoo karing sablang tapat mamaus kaya. King balang aldo, pasalamatan da ka, at purian king kapilan paman. Ing Ginoo mayupayaya, at mga intulid yang labis-labis akapurian. Ing kayang kamalan, emo agyong pakirasan. Malapit ing Ginoo karing sablang tapat mamaus kaya. Malugod ya at mapagmalunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimwa. Eko kupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla. Ing kayang lunos at yu king sablang dapat na. Malapit ing Ginoo karing sablang tapat mamaus kaya. Makatuliran niya ing Ginoo king sablang dapat na. At malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginoo karing sablang tapat mamaus kaya. Karing sablang king katutuan mamaus kaya. Malapit ing Ginoo karing sablang tapat mamaus kaya. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Filipo. May parangalan niya i Kristo, king mabilog kong katawan, maging king biyeko o king kamatayan ko. Uling nanumopin ing biye. Para kanako, yapin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metong yang lalong maragul, akapakinabangnan. Dapot, nung king pangakaba ko biye, makarapat kong lalong mga ulagang dapat, eko apipihu nung isano ing kanakong pilinan. Makasipit ko karingadwang bage, masapsap kong buring lakwan ing biye iti, ban makapakyabe na ko kang Kristo, at iti alang kasimpara kayapan. Dapot, lalo namang tutong kailangan ing kumaba ko biye, alang-alang kaya kayo. Panginlagan yu king aldoldo yung biye, ing nanumang makaumis king mayap abalita.
ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ibuklat mo ring puso mi o Ginoo ban makiramdam karingamano ning anak mo. Alleluia. Hallelujah. Ah, Hallelujah. Hallelujah. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatili ke kayo. At keka antimuring. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Jesus sa elitane iting talimhaga karingkeyang alagad. Ing kayaryanan ning Dios kawangis ne ning metong ataong ating pitatamnanan ubas. Linwal yang abak amaranon ban manintun au pahanang magobra ing kayang pitatamnanan ubas. Kay batdang mikasundu king upang metong adenaryo kilubning patingapon. Pero puntala na la king pitatamnanan ng ubas. Linwal yang pasibayo itang mag-aalas 9 na ning abak at mintaya king palengki at disnanala ring mapila na kataong tala-talakad ka rin alang daraptan. Nga nakarela, munta kayo namang makipagobra king pitatamnanan kong ubas at dinanda kayong sapat upa at mintala ka rin. Basibayo ang linwal bandang kaugtuan aldo at bandang alas 3 iba't meugto at makanyan mo naman ing depatana. Malapit na mong alas 5 inyang linwal yang pasibayo at may nakit yang aliwa pang taong pakatalakad ka rin. Bakit sisiranye ing patingapon keti ala kayong daraptan nga ng kinutang karela. Kasi po alang mananggapan obra ke kami ngarang may akibat. Nung makanyan, munta kayo at magobra mo naman king pitatamnanan kong ubas nga na karela. Inyang mabengi na nga na ning makibandi king kayang katiwala. Ausan mo na la ring magobra at bayaranan mo la king karelang upa. Magmula ka karing tauling may katanggap at itauli mo la ring minuna. Inyang linapit la ring meyakwang magobra itanggat panapon tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang dingmumunang grupo ila ring linapit isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man tinanggap la namang manunggal a denaryo. Inyang tanggapan dala ring upara migreklamo la king makibandi. Metong lamo pong oras may gobra rening tauling may kipagobra. Ngarang sinabi, bakit pekilupay ula upa kaya kaming may gobra kilup na ning patingapon at mibata king palina ning aldo. Ba, abe, nga na ning makibandi king metong. Era ka, piperwiswan. Ewari, may kipagkasundukang bibayaranan metong adinaryo, alika,
tanggapan mo na laring upa mo, at muli na ka. Buri kayong upahan kalupa na ning upa mo, ining tauling megobra. E kuwari arapat ing buri kong dapdan, karing kwalta ko. Magkagalang, mga lalo ka mo, uling maganak ako. Nga nang memu po sa sus, king kayang pamagsalita, makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Inyang mumuna ng aldo ning nobenaryo para king Birhen de los Remedios at karetang atlong aldo mitagan amega na king chapel ning Chancery, ing parokya tamo ya ing migsadyang apunan para karing migsilbi king misa, lalong-lalo na para karing mig-cover karing live streaming masses. Inyang September 7, bigla lang miracle dening tinagon. Sadya-sadya magsadya tamo mong pamangan para kareng 50 katao. Ngeni, September 7, at nung karakal deng tinagon. Uling ita palang kasyamayaldo, yapining send of mass daring mga siwa king 65th canonical coronation anniversary next year. Uling dakala deng tao, siguradong kulang ing makasadyang pamangan. O ita, meliswasla dening kakatamong PPC officers. Inya menintun lang pandagdag a pamangan. Sinalilang Chicken Joy, king Jollibee. At inyang pamieda na ing pamangan, ayalakmi, migdalala naman palang pamangan dening tao makabebe. Inyang milyari, sinobra ing pamangan. Labis-labis ing pamangan. Inyang minuli kami, pagdalanda kepa. Uling milalo karakal ing pamangan at sobra-sobra ing pamangan, pati na dening disan ming magwiller keniking lipatan, adinan mi. Inyang mumuna, sabi ko king kanakong sarili, sayang ing pamangan, mi gastos tapa. Nung balo tamo mong migdalala, di sana eta na sinaling ekstrang pamangan. Dapat, aisip ko naman, may sayang wari ing pamangan. May sayang wari ing sinobrang pamangan. At tinamang mengan. At tinamang may kinabang. Alang sayang potang ating mamangan. Alang sayang potang ating makinabang. Metong lamong oras megobra, dening meki pamupul king ubasan. Alas 5 na ning panapon, inyang papuntalanala ning makibandi king kayang ubasan. At megobra lang metong oras. Dapat, inyang bayaranan na nala, migsweldo lang katumbas ning patingapo na obra. Tinanggap lang tiyatunggal a denaryo. Ingkutang, kanyan waldas karing kwaltana ing makibandi king ubasan. Kanyan menyayang karing kayang pera. Mo menugse karing kayang kwalta. Nung pitutuliran, sulit ing binayad na. Sobra-sobra ing binye ng upa, karing magobra. Para karetang megobrang mas maranon, patas ing gewa na
ning makibandi. Makatuliran ing dapat na. Pati nga pon laping megobra at kaibat kalupadala mo sweldo dening megobrang metong oras. Inya, ing milyari, bubulong la, magreklamo la, mag-complain la. Dapot, eneman linebag king pisabi da, ing makibandi. Ewari, tya tunggal a denaryo, ing pikasundudang bayad. Tinanggap lang tya tunggal a denaryo. May agarabyado la, alila. Ewari, sinabi na karing megobra, bayaranan da kayong sapat aupa. At binyene ing sapat aupa. Sapat aupa, akanana ning metong a pamilya, kilob na ning patingapon. Wa, meging maganakaya ing makibandi king ubasan. Eya meging makwenta. Pepa sobraya. Eya meging kuripot. Eya migtipid. Ginamit na la ring kayang kwalta, ban makasaupya. Uling paniwala na, no man masayang ding kayang pera. Ating pamilyang manenaya, king sweldong pegobrana, ning metong atalapagobra. Uling nung dinanong mas ditak, mikautang la pa. Inya, bangkanita, eno manutang, at eda na isipan bayaran ing karelang utang, dininana na lang tiyatunggal a denaryo. Sapat mo, bangkanita, mga niya ing metong a pamilya, king panahon ay ta. Eno pesayangan ding kayang kwalta, uling paniwala na, at inamang numabang karete. Basta ating taong makinabang, alang masasayang. Inyang panahon, maragulan pa ing selebrasyon para king birthday ng Apo Seto, agagawan da seminaryo, as nakarakal ing papasadya ng pamangan ning matua, neng kay good for 2,000 persons. Madalas, dakal amitatagan. Uling sobra-sobra, ing pamangan, itang bengi, bigla lang magpiesta deng magwiler, arapana, ning seminaryo. Maliban po king sobrang pamangan itang bengi, itang ugtungaldo, papasadya na pang makabalot ning matua. Ban ela, makyagnan, karing bisita. Inyabalang birthday ng Apo Seto ng March 9, magpiestala deng magwiler, arapan ning seminaryo. Ingkutang, waldas siya kanita ya Apo Seto, manyayang yamong pera, pepasadya na nala, itang paugtuan, at kaibat, itang sobra, itang bengi, mibyepa karela. Manirayang pera ing matwa. Nung makwenta tamo, makanitapin ing maging lawe tamo. Dapot nung maganakatamong kalupa na at maganakang kalupa na ni nga pong Ginoo, alang masayang nung atinamang makinabang. Alang sayang nung atinamang mamangan. Alang sayang nung ating kakabsi. Uling oyan ing nasana ni nga pong Ginoo kaya katamo. Burina, numabang tangan. Burina, kumabsi tangan king kayang grasya. Ipasyag tamong ening kaya katamong kasalpantayanan king Diyos ang maglapo king kayang grasya at ganaka.
Sasalpantay ako. King Diyos, ikpang mayupayang tuto, nilalang King Banwat Yato, at kang Yesu Kristo nga anak ng bugtong nga ginuta mo, pinagli king upay ning Banal Espiritu, mibay tiyak ng Santa Maria ang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Plato, mipakong krus metet mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubli ang mebi, pepay ta siya ba nung makalukluk wananing Diyos, ikpang mayupayang tuto. Iba't ka rin nagbalik yan naman keti, ban mo kung karing wabiyang pong mga mati, sasalpantay kang Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasubirang Miering Mete, at King Biela Nanga. Amen. Kapatad, manalangin tamo King Diyos sa igpata mo, aying kaya panalub parating maragul, kesa king panenayan tamo, o king kekatamong abot isipan. Nga tamong manalangin, O Ginoo, ing lugod mo alang angga. Ulitan tayo po. O Ginoo, ing lugod mo alananga. Ban ing sagiwarang kasalpantayanan, ding bayong may konberti, agising da at ayagyag ing kasalpantayanan da, ring nibayid ka ring pamilyang Kristiyana, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alananga. Ban lumabong ing katuliran, king kiyakang yato, ing katuliran amit mong lugod, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alang angga. Banding Kristiyano, mambaglaking kiyakang yato, metong adiwa ning pamanye king dalise ganaka at kayapan, at metong adiwa ning masayang pamagmasusi, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alang angga. Ban ka rin kaya katang komunidad, ing balang metong, matanggap ya antimonong makananuya, ban etaya atakwil, ing ninuman king kaya katang lugod, at abalo taya sanang patawaran, ing balang metong, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alang angga. Ban ka rin kaya katang komunidad Kristiyana, eta dumirya karing kalam at talento ning metong at metong, nune bagkus, gamitan tala ring kaya katamo, at pabustan lang gamitan da ring karela, king kasuywan ning pamisan metong at panyulong ding sabla, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alang angga. King katahimikan, may papanalangin tamong eni para ka rin kaya katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaedwanan di Mileto Campo, kambening kayang pamilya, ding pamilyang Somera, ding pamilyang Argao, Vangging Santos, Norma Centeno, ing pamilyang Dimitwi, Nonong at Viring Manaloto, Diosdado at Asafina Gibara, Ruperto at Angela Flores, Saberino at Dolores Maliari, Angelito at Edna de Belen, Noy at Alice Santiago, Nita Umali, Kambe ding karelang pamilya. Panwanan o sana ni nga pong Ginoo, ding kapatid tamong magmasusi king karelang Golden Wedding Anniversary, ding miyasawang Ruben at Arsenia Puno. Antimurin, panwanan o sana ng Diyos, ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Christian Gabriel Canlas, Akio Jace Lopez, Father Marius Roque, Ezekiel De Vera, antimurin tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan ng Agnes Zablan, kambening kayang pamilya. Panalangin tala naman din kay katamong frontliners, pagkaluban o sanang sikanan at tetagan ning Ginoo. Ipanalangin tamo naman ing kayadwanan di Mario at Lucy Bondok, Jerome Lasatin, Arlene Mercado, kambeding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyawan na king coronavirus, pagkaluban o sanang lubos akapaldanan ning Diyos, lalong-lalo na Luis Antonio Cardinal Tagle, at panalangin tala naman ding aliwa tamong kapatid masakit, lalong-lalo na di Sebico, Alan David, Dina Sena, Leo Asuncion, Romer Kerr, Virginia Santiago, Raymond Banyago, at Kiel Ivan Carayon. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari Archbishop Oscar V. Cruz, Reverend Monsignor Francisco Lansang,
Reverend Father Leobardo Eloy Montoya, Reverend Father Herwin Bulawon, Reverend Father Lorenzo Larry Sarmiento, Irineo at Epipania Santiago, Roel Espino, Adoracion Canlas, Remia Cruz, Eduardo at Edison Cunanan, Ricky Fabian, Ricardo at Esther Ocampo, Purificación Santos, Fernando Senior, Angela Simeon, Senen Palchis, Luciano Umali, at Corazon Pagsanhan. Ipanalangin talo, King Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alang angga. O Ginoo, tutuk kepang dakal sukat abalu keka. Gawan mo keng kasing kayapan mo pilubluban. Ban ganap keng ni biyebye at ayat danan milang biyering aliwa. King kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayong eni kaluguran kong kapatad, baning kaku at ingke kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tagapanasaning Ginooy, pingdaon kaligawat mo, kikapurit, kaligay ni kayang lagyo, ikakatang kasaplalat yung mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang deting ay na darawon mingeni, ipakit da king ing kasalpantayanan mitlugud, makay bietula keka. Para kaya kami maging Eukaristiyano sanang Jesucristo ang anak mo at ginumi, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang angga at lubos mayupaya,
king kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo, ing kekang karangalan. Ang giyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbali kelog keka. Ulinita, ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwa, yayampang daing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilan man, bisuge saneng siwalami, king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin, kingaslag ng espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidaon para kekayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, king wane ing kalis. Pasibayang pepa salamat keko, at binyene ing kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekayo at para karing sablang tao, banketa, mipatawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Iniangin igaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganapyo king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino ingke kaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula ring anak mong di apong Oscar Cruz, among Pax, among Eloy Montoya, among Herwin, among Larry Sarmiento, antimurin di Irineo, Epipania, Roel, Adoracion, Remigio, Eduardo, Edison, Ricky, Ricardo, Esther, Purificacion, Fernando Senior, Angela, Senen, Luciano at Corazon. Ay naus mong meko kediking yatu. Ang tiningking binyag metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana kingke ang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pangkapatad, ape painawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayang nabie. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni anting mikakapatad, abe-abe tamong maus, kingig pa tamong atsuban mo.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kay kaming talapangabos. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalapan ko kekayo, ing kanakong kapayapan, yang babyeku kekayo. Emo sa babaligdan, ding kekaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kekang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyet mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati, kekayo. At keka antiburi. At ngayon masayata ang idagay king metong at metong, ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay kayungan po, peace be with you. Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad la ring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, iyang matang pantanggap keka, dapat yagas may ngaman mo at kumayap na ako. Spiritual communion, kaburi ko saning tanggapan na ka o ginuking sacramental ang pong physical na paralan. Dapat uling iti posible king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilataning maglapo ng lugod ng igpa at ning upaya ning kekang espiritu. Ipagkalumingin ning kaurasan no Ginoong Yesus ing kekang sarili kanako. Manatili ka king puso ko, aslagan mo ing kaisipan ko. Gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao. Ban aluguran ang pong asoy wanda ka karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulo. Amen. Katawa ng Kristo. Amen.
Ekatatagod, abemuko, naustaka, ingdagyumo, akong tinumo, mantabe ko, ingbemo, kapilan man, o anak ko. Manalangin tamo. O Ginoo, saupan mo kami king kekang ganaka, pasiknangan mo kami kapamilatanan niting Eukaristiya. Abili mi sana king dapat ing magligtas sa misteryong pagmasusyan mi. Iriaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19, apay pasakit na at may kamate na karinda kalataw. Panalangin mi na ang tabayan mo laring taong itutukan, maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis at ing sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. At ban makasawp kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipanig ka po mi keka, impatukunangan mo na yung pangakalat niting virus, at yung pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo itiking kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ababibiyang pong magari kambe mo, kami itong aning banal espiritu, Diyos manggamang tingalanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ng Diyos. Emo sana pisauling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. At tsula po deng miyasawang Ruben at Arsenia Puno, sinimbala po deng mag-golden wedding anniversary. Alalo po. So, nung atsula po, kaya rin na po ning misa, lumapit kayo, Kenny, para bendisyonan da kayo. Salamat po. Talakad ko po ngeni para king tauling bendisyon. Inginuman at ili ke kayo. At keka antimurin. At mantabe ke kayo, ing grasya at bendisyon ng Diyos, kambering ke kayong pamilya, ing igpa, ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adaon taning panalamisa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos.